Biar cepat hitungan 10 sudah balik kami yang masak ya. 1. Dibalik, kamu itu dibalik. Dibalik. 2. Balik. 3. Ayo no bareng. 4. Nah, yang baru. Itu akhirannya aku. Yang pinggir dulu. Masih ada alat masih di atas. Ambilnya yang berdiri aja, ambilnya ya. Angkat yang pinggir itu. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di MRTB Official. Kali ini kita dalam sesi latihan yang berbeda, yaitu saling tendang dan saling tangkap. Ini untuk melatih kecekatan, kecepatan dalam menangkap serangan tendangan musuh, atau yang sering biasa kita sebut serang bela tangkap, untuk melatih kecepatan dalam menangkap tendangan lawan. Tapi sebelum latihan dilaksanakan, para pesilat cilik ini diminta untuk mempersiapkan matras sebagai arena agar tidak terjadi cedera yang tidak diharapkan. Karena selain dilatih tendangan dan pukulan, dalam setiap latihan pencaksilat ini akan diadakan teknik-teknik bantingan dan teknik-teknik kuncian yang nantinya akan langsung membanting tubuh lawan di atas matras. Oke, langsung saja kita saksikan apa dan bagaimana serangan-serangan dan tendangan-tendangan yang dilakukan untuk sesi latihan kali ini. Jangan lupa subscribe, like, and comment untuk kemajuan channel ini. Terima kasih. Lagi di atas. Boleh. Boleh. Oh, itu blok sama lahir kucing. Enggak lah, namanya di edit. Bisa di video kok? Ini video apa sih? Video Aku mana? Enak ya. Apa kan baru? Aku masih YouTube. Halo guys. Halo guys. Teman guys ya. Tinggi. Sayong. Ya. Baur. Hai.
Ayo tuh. Kamu jadi host tuh, jadi host tuh. Hari ini kita. Lagi oke. Mantap. Ya, berdiri, saya berdiri. Jadi, siap. Jadi, pasang-pasang berdua. Tendang, tangkap. Siap, persiapan. Berhadapan, tendang, tangkap. Pasangannya mana? Satu doang. Latihan doang. Latihan teknik. Berhadapan. Ya, mana? Ya, yang sudah dibariskan diam, geser. Geser. Ya, sudah pas ya. Mas lo. Siap. Tendang tangkap. Kakinya sejajar ya, biar enak ya. Kanan kiri. Balik kanan. Lihat kanan, kiri, kanan lagi ya. Kanan, kiri, siap. Tusuk tendangannya tusuk ya. Ya, halo. Udah tepat hati semua. Hei, tendangannya tusuk ya. 1-5. Oke. Masih ada. Hop, jos tuh. Jadi tangkap, jadi jangan lawan dipegang, jangan hap. Jos. Halo, kanan balik. Halo. Kamu mau nggak? Kalau nggak udah di sana. Hei, siap. Kan ya. Hop, jos. Lepas langsung. Jos. Hop, Jos. Kiri. Jos. Kanan. Jos. Jos. Nah, ini ya. Kanan kiri. Siap. Persiapan. Yang berhenti lari keliling lapangan 12 keliling, siap. Kau bagi tempat, kalau speed geser sini. Nah, Panas. Kamu di bukunya masing-masing. siapa? Siap, persiapan. Yang berhenti lari keliling 10 keliling. Mulai, go. Kanan, kiri. Cepat tuh. Kanan, kiri. Kanan, kiri. Kanan, kamu kanan. Sekarang kiri. Jadi ditukar. Hop, kamu kiri juga. Tukar kanan lagi. Nah, kiri. Kanan. Apa tengah? Kiri.
Kanan kiri. Kamu kanan, kamu kanan, kamu kiri, kamu kiri. Kanan. Kamu kanan. Kamu kiri. Kamu kiri. Nah, pakai power atau cepat atau cepat pakai speed ya, pakai speed ya, pakai speed set. Aku ganti Pak.